ke ifike ke i-family time ndiyenze ke ndindedwa, kuba ngoku usifundisa into yokokubana uyakwazi nokumkhonza uwedwa kwindawo okuyo, kuba ayinguye wonke umntu ozawuba ne-luxury yokuba ne-fellowship with brethren. Ebantwini abahlala kwiindawo abasondeleleneyo kuzo iyinto elula leyo yokuba ke umntu uzawuhamba ayokhonza nabanye abantu ngoLwesihlanu, ahamba ayokhonza nabanye abantu ngoMgqibelo, ayokhonza nabanye abantu nangeCawe. Kukhona abantu abasebaba kude kwiindawo zokukhonza or sezavalwa akusekho mntu onamdla. Uyayibamba nalapha endlini wedwa. Uba i-date, I take a bath and put on my clothes, ndibe mhle ndinuke kamandi. Kuthiwa ke don't do too much, ungezi. Masicela kwi-inauguration awufiki sowuzimeyikhaphile, sowuzenze neenwele, sowufaka amazipho, sowukwiiqhoks . Xa usiza kwi-inauguration uzawudreswa apha phambili. Don't do too much ke, ube rayithi nje, take it easy. So we don't do too much aesthetic. So ndiyenze ke loo nto and I enjoyed it, kuba ke kulapho ndizawufumana khona ixesha lokufunda a lot of things ebendingazi-understand, endizazibuza, aphinde andikhombe kuyo iBhayibhile ukuba ke funda apha, funde naphayana, inje ke into ethile. Ndothuke sekuphele usuku lonke uba hayibo sekuphele usuku. Ndicule and go crazy, ndiyenze ezinye izi-scripture songs and I'm enjoying this time with him. Yabe ngu-step 9 ke lowo we-family time, i-date. Yabe yi-step 9 lowo uba ke please i-date mna nawe every end of the week sine-date, sunset to sunset, Friday sunset to Saturday sunset. That time is mine. Qomba hayi ke ndiza kunika eli xesha olifunayo.